céad bliain is an láneomh ó hín a buíoch an Ghúm seachta lá de Bealtaine 1956. Tháinig grúpa daoine le chéile, cuisteanna leabhar an tainna bhí ar an grúpa san, agus is grúpa iad a chuirc ar bun, fé cuimeach na rinne iad agus chun fáilseáin Gaeilge a chur fáil de phobal na Gaeilge. De réir mar an Gaeilge a fábairt sochaí a Inniu. Tá táhacht níos mó agus níos mó ar ábhar léitheoireachta agus ar léú na Gaeilge agus ar náithe ar scríbhneoirí na Gaeilge. Deilig go thbáir sin íon na céad leabhar chur amach. Den éile hais leabhar léin, leabhar an phobal, leabhar go raibh mór éile bhara, leabhar clasicí de chud léitheoireachta, agus á bhríd sin ní léonsáis leabhar nára éidir leo chur amach, agus is dóilm gur mithead ar fad go néanam sin nach chaint imléana. Is rud anna stairúil agus táid ag tairint ar na daoine a thosaigh amach sa saor stát ag éirí an Gaeilge ag éirí léitheoireachta cur chun cín agus gachrod in ar rire tá buinte amach againn ó thaobh na léitheoireachta de ó thaobh na scéalaachta de thosaigh sé thart ar an aim sin. Tá bhí stig den rainn a dachas nó bhí an Ghúm agus cuairmí na téirmíochta leis ag an am. Thucraigh an rainn cúpla fochaiste agus chuir ar cigarí I mún na hebre sin. Tá an Ghúm céad bliain ar an bhód a creid é nó na creid tá an chéad físa go héide an si chúig bliain a féad ar a bhód. I gabbar leis an Ghúm bhí ealaín tóirí a gceist, bhí go leor ealaín le deanna go háirid an thosamuid a gabbar ar an ábhar léitheoireachta mar chaach na picturí, chaach na leabhar a bheith tainmhach go spracadís na páistí le bheith I léamh. Tá sé cótáhad go mé na sihir bhrátha cruthaíocha tá chur amach tríomh na Gaeilge ar thuúla na báistí agus mé an deis céine acu fécinint ar rudí cruthaíocha sa Gaeilge agus sa bhéarla agus I deancacha eile ag ís anóg mar tosaíonn siad an sin amach ar an aistir leis an teanga, tosaíonn siad amach ar an aistir léitheoireachta freisin. Heid mé rá leis an Ghúm tro an bliain ó hen. Sin hín go sé Harbheith táhaach go bhfuil sa daoine tá so go ró obair den céad scoth ar siúil ag muintir an Ghúm agus go bhfuil obair den chéad scoth ar siúil acu faoi lethar. Bhí obair cheanródíoch déanta acu I 1926 agus tá siad de chur leis an obair sin I gcónaí. Amach sa cábhís cén chuma a bheith ar na leabhar a bheith ar fáil, an leabhar chlóirte bheith únta, an riamh leabhar, an áisna ar líne, an áisna digite go bheith ann is cinnte gur mar sin a bheith. Agus sin an job atá gcuine chun bheith ann áisna mar sin ar chur fáil, cuma cén chuma nó cén ormáid ina bhfuil siad, bheith cinnú ghuiile míad an ann iad sanna chur fáil de phobal na Gaeilge.